Le soleil d'Afrique s'élevait lentement derrière les collines rougeâtres, et les coqs du village de Nkem perçaient le silence de l'aube de leurs chants obstinés. Nkem n'était pas grand, une cinquantaine de cases en terre battue, un marché au centre, un vieux fromager sacré qui trônait au bord de la rivière, et des chemins de latérite qui menaient aux champs, aux moulins, et parfois, à la solitude. Dans ce village vivait un jeune homme du nom de Bena, doux, discret, toujours prêt à aider. Orphelin depuis l'enfance, il avait été élevé par sa grand-mère, Mama Zama, une conteuse respectée, qui disait que « les cœurs fidèles brillent quand les maisons s'effondrent ». Bena avait deux amis, Toki, au rire éclatant et à la parole facile, et Nilo, silencieux mais fidèle comme l'ombre du soir. Ensemble, ils grandirent dans les champs, se baignèrent dans la rivière, et rêvèrent sous le fromager. À 24 ans, Bena mit en place un petit élevage de poulets. À la sueur de son front, il bâtit un poulailler, puis deux. Son affaire grandit. Les commerçants venaient de loin pour acheter ses volailles grasses. Certains anciens du village commencèrent à lui montrer du respect. Il aida à réparer le toit de l'école, fit des dons pour la mosquée et l'église, et offrit des emplois aux jeunes. Mais dans l'ombre, les sourires s'estompaient. Toki, son ami d'enfance, devenait distant. Il ne venait plus aider. Il parlait désormais avec ironie, Bena et ses poulets dorés. On dirait qu'il veut acheter le ciel lui-même. Seul Nilo continuait de venir, silencieux, balayant les restes de grains, réparant les cages, apportant parfois du mil à Mama Zama. Une nuit de saison sèche, un feu éclata. Les cris déchirèrent le silence. Le poulailler de Bena brûlait. Les flammes dansaient comme des serpents furieux. En quelques heures, tout s'effondra. Les rumeurs se propagèrent comme des termites, on dirait que c'est une punition. Il a dû fâcher les ancêtres. Bena resta seul. Toki disparut. Même les anciens ne lui adressaient plus la parole. Le marché ne voulait plus de lui. Il était devenu celui qui a perdu. Mais Nilo, lui, resta. Il se leva chaque matin avec Bena, creusa de ses mains, reconstruisit la première cage. Il partagea les quelques tubercules qu'il avait, et parfois, ne disait rien. Juste être là. Une nuit, Bena alla s'asseoir sous le vieux fromager. L'arbre sacré avait vu les générations passer. Il pleura. Non pas à cause de la perte, mais à cause de l'abandon. Et dans ce silence, il sentit une main sur son épaule. C'était Nilo. Nilo dit doucement, « Un ami, ce n'est pas celui qui te suit dans la lumière, mais celui qui tient la lampe quand la nuit devient totale. » Ce soir-là, il y eut un bruissement dans les feuilles. Certains anciens diront que le fromager avait pleuré avec Bena. D'autres diront que c'était juste le vent. Les mois passèrent. Grâce à un prêt de l'association des femmes touchées par la fidélité de Nilo, Bena relança son activité. Plus lentement, plus humblement. Il ne construisit plus pour impressionner. Il bâtit pour vivre. Un jour, Toki revint, le sourire penaud, disant qu'il était juste un peu perdu. Bena l'accueillit, sans rancune, mais ne lui confia plus jamais les clés de sa cour. Les années passèrent. Bena devint père. Un jour, son fils lui demanda, « Papa, comment savoir qui sont nos vrais amis ?» Il sourit et répondit, « Va dans la nuit de ta vie, mon fils, et regarde qui marche à tes côtés sans parler. Les vrais amis ne brillent pas pour être vus. Ils brûlent doucement pour ne pas te laisser seul dans le froid. Nous comprenons tous que quand tout s'écroule, les faux s'effacent, les vrais s'ancrent. Ne poursuis pas ceux qui fuient à peine. Aime ceux qui restent quand tu n'as plus rien à donner. Je pense que même la lune et les étoiles ont compris. N'oubliez surtout pas de vous abonner, de liker et de partager cette belle histoire Lisapo.